Greetings, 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 and welcome or welcome back to my channel, where every day there's a new reading from the Jamaican New Testament. So, mi a beg unu, if unu waan more people fi hear God word inna di Jamaican language, then click di like button now, drop one comment below, and share this video wid everybody weh God seh yuh fi share it wid. And if yuh nuh do it yet, now a di best time, yuh know, fi just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, wi a go pray Paul first letter to di Thessalonian dem, chapter 5, from verse 23 to verse 24. Wi pray seh God himself, weh gi people peace, wi put unu one side fi live fi him and serve him wid all a unu heart, and wi mek unu tan just like him inna every way. And wi pray seh him wi nuh mek no part a unu, spirit, soul, or body, can get blame fi nothing when wi Lord Jesus Christ come back. Di one weh call unu, him always do weh him seh him a go do. And him wi do dis too. A God word dis. Amen. Want more info? Check the description box. Likkle more.